phagela amen. Aleluja, phagela amen. Aleluja, o Isusi mangel me. Amenge mulo, aleluja, amenge mulo, aleluja, amenge mulo, aleluja, amenge mulo, o Isus. O Phra, ave, aleluja. O Phra, ave, aleluja. O Phra, ave, aleluja. O Phra, ave, te del amen. Me ka zamolinav i crkva te uštel, te upatina molitva e Devlese, a ki molitva ka upatinel amen o phral Slavi. Велики Боже, заставаме пред Теб да Ти благодариме за това, защото Ти си Бог, който си пълен с милост, Бог, който си пълен с любов и благост към нас. Благодарим Ти, Господи, за това, защото днес църквата в Метман може да преживее двоен празник. Да празнуваме Святата събота и да празнуваме кръщението на едни братя и сестри, които искат да предадат живота си на Теб. Боже, молиме Те да бъдеш между нас. Молиме Те да водиш всичко. И нека, Господи, това да бъде за прослава на Теб и на Твоето име. А ние, които ще бъдем свидетели на това, нека, Господи, това да бъде за благословение за нас. В името на Исус. Амин. Амин. Me ka zamolinav e crkva te uštel pale, ka giljava e Devlese gili. 171. Akana ka zamolina e phrale, amare duje pastoren, te aven akate angla. Slava e Devleske, kaj giline, taro srce gilavdi. Dikhjola deka šukar hale maro ručko, neli, hale, znači. Dobro, dobro. Super, o Del neka blagoslovinel amen, but mangava ko gasaja, akal bi trebela te ovel, te radujna amen, akava e prazniko i tano, neli, kote so šaj sarine zaedno, složno, te gilava, te radujna amen, te pregrnina amen, ednostavno te pokažina o hristijanstvo ko delo. O Devel neka blagoslovinel amen. E akana, osven so e sabota so kerdo phral o Heneti, so e prazniko so radujna amen, osven so ka ovel amen akate i krštevanje, ka ovel amen panda jekh čini. Pozdravinava me phralen, me phenen taro Solingen, neka aven, neka bešen, neka radujnen pe. Kučararičkani. Znači, amen avdive isi amen panda jekh radost, panda jekh čin, panda jekh obred, kova so i tano dragoceno Isuseske, a i leskere crkvake. Amen o Roma poznata siem adaleja so isi amen dosta čhave. Neli, akale? A o Isus so vakerde čhavenge? Mukhen e čhaven mande, soske lengoro i tano o carstvo e Devleskoro. Adaleske ki akaja prilika, me bi mangava te vikinav jekh semejstvo, zaedno ki tikne maksumea, ka ovel amen prilika te posvetina le, ka čitina jekh stiho duj taro Sveto Pismo, ka vakera nekolku lafija, ka predstavina len i ka upatina molitva bašo tikno za blagodarnost e Devleske so denda le bašo adava semejstvo. Adaleske povikujnava anglal te iklol o semejstvo, o dat o Emanuel, i daj i Džuli, te iklol o tikno Sebastijani, te iklol o pobaro Sebastijani, a i Margita kate i tani. Aj kudžarav tumen. E, akale. Akate oven, i Ramea adaja strana, e, akale. Super. Tumen da so duj džene, zaedno. E, akale. Može. Sar ka, e, akale. Akava i tano o semejstvo Jašar. Akava i tano o terno bračno pari, a akava i tano najtikno ko adava semejstvo. Neli, akale? I olaj amenge avdive but šuži pričina, te čitina o tekstija taro Matej 18-ta glava, te vakerav nešto lenge, jekh istorija ka vakerav tumenge, ka ohrabrinen tumen but, ali dozvolinen nešto te čitinav, pa posle te vakerav nešto. Evangelie spored Matej, 18-ta glava, duj trin stihija čitinav. Во тој час пристапија учениците кај Исуса, кажувајќи му: Исусе, кој е најголем во Царството Небесно? Sa amen interesinela amen o najbare, o najšuže o mis, amen interesinela amen o najšuže fudbalera, sa amen o naj. Neli, akale? Ama so mislinen, ola postavinde prašanje so namera samo te šunen odgovor ili mislinde nekas len ka izbirinel, mislinde, pa tu sian o najbaro, ava kari. Ola očekujinde nekas len o Isus te povikujnel i ola angla sarinende so? Te keren pe gorda. A o Isus havela o namere lengere. I dikhen kova odgovor denda len. А Исус повика едно дете, го постави меѓу нив, čhida len maškar lende, hem vakerda: Ако не се повратите и не бидете како што? Деца, нема да влезете во Царството Небесно. Adžikeren, dali len interesinela len o prašanje koj ka khuvel ko carstvo? Dali asavko prašanje ola postavinde? Na, ola na postavinde asavko prašanje. Ola postavinde prašanje koj tano najbaro. Ali Isus sekoja prilika koristinela la te upatinel len ko carstvo e Devleskoro. E, akal? Dobro. Aven amenge nesave angelja, stalno kate, jekh po jekh, dikhena li? Super, bravo, bravo. I o Devel vakerela ednostavno akate, o Isus ki phuv, te vakerav tumenge nešto. Isi jekh kategorija manuša, soj tane prema mo srce, prema mo vilo. Kola i tane adala? Lela e tikne Sebastijane, i vakerda, ako na sien sar akava tikno Sebastijani, vakerela, tumen našti khuvena ko carstvo e Devleskoro. Četvrtok ine ma prilika te posetinav le len khere. Alum te dikhav le. Asavki inteligencija ko tikno Sebastian. A dikhela pe inteligencija. Čim i tano o čekat visoko, so vakerena psiholozija, o jakha prodorna, a sadlo osobini nele, me vakerava akava manuš, so ka ovel lestar, tek o vreme ka pokažinel. Me inum but radosno zbog panda jekh istorija, ka šunen akava, ka ohrabrinen tumen but. O Emanueli džanena le od kozom vreme pendžarava le? O dat leskoro. Taro tikne berša. Man isi ma čhavo ko leskoro vozrast, nekolku masek tane razlika. I džanea so interesno istorija. Prvo bebe so posvetindum ki amari crkva, ki Šutka, sine o Emanuel. O dat leskoro. Palo 27 berš služba, o Devel dena ma prilika te posvetinav i leskere čhave. E, ajde, vakeren ma jekh. Nane li adava istorija? Nane li adava radost? O Devel neka blagoslovinel le. Asavko slučaj nema ki Šutka da panda jekh, posvetindum jekhe tikne, Demir vikinela pe, odogaš sine tikno. Odnosno Adem, Adem vikinela pe, o dat leskoro Demir. A pred nekolku berš hine ma prilika te krstinav le. Nadinaja ma, ako e Devleskiri volja, ka venčinav le. Pa nadinaja amen i ka posvetini lengere čhaven. Koga inam poviše vreme ko jekh than, isi tut možnost asavko nešto te ostvarine. I me mangava ki akaja prilika panda nešto, pre te molinav, te čestitinav Emanueleske, te čestitinav baši Džuli. Slava nek ovel e Devleske so enda tut sila, snaga, enja masek, te ingale asavko prekrasno biseri ko to vogi. O Devel neka del le sastipe, neka arakhel le taro razna lošna bukja, tumen neka del mudrost, te vodinen len, te arakhen len, te zaštitinen len, te učinen len ko hristijanska principija, gova ka bajrol te ovel tumenge radost. A sekako, e babake da akava radost, e papuske da radost. Me vakerdum erati ki tema, o phral o Sebastiani na koleja siem amen školska drugajra, pendžaraja amen taro hepten tikne berša, terne berša. I nakhlen but šuže bukja ko životo. I ov vakerela jekh svedočanstvo leste koga ine mine. Vakerela i kozom mange te ov pharo i te osetina ma ki asavki sostojba. Ali koga lava, vakerela, e tikni unuko, vakerela, me vastende. Koga čhivava le, vakerela, kate ki mi angalin, vakerela. Me, vakerela, osetinava asavki jekh neverovatno toplina, asavko jekh ljubov. Pa mandar sa nakhela, vakerela, so ma smetinela ma ko životo. Panda na džanava sar, panda na sium papun, ali verovatno odova kali tano, normalno, da, ali čestitinava i leske i mangava o tikno, hem e Margitake, hem e Sebastianeske te oven izvor na toplina, izvor na radost, izvor na blagoslov te ovel. I te šaj celo semejstvo te oven ko Carstvo e Devleske, a skoro o Emanuel da i Džuli da jednostavno te spreminen pe i ola da te keren zavet e Devleja. E, akana ka dža ko čin, me ka lav e tikne Sebastiane, sarinen tumen ka zamolinav te ušten ko pre, te upatinav jekh molitva e Devleske ko odova pravco. Barea Devla, tu kova so stvorinan sarinen, hem e tikne Sebastiane, so ikerava le akana momentalno ko vasta, obratinaja amen tuke ki molitva, so dea amen akaja slatka radost, posebno ko semejstvo e dadeske Emanueleske, e dajake i Džuli, i baba i Margita, hem o papo Sebastiani. Devla barea, amen poučime taro Sveto Pismo, taro to primer. Eke anaja e tikne Sebastiane angla tute, so namera te izrazina baro, ogromno blagodarnost, so tu, Devla barea, dendan len akava porod. So tu, Devla barea, arakhlan e tikne Sebastiane, prvo stvorindan le, a posle arakhlan le ko vogi, Devla barea, e dajake si Džuli, i so, Devla barea, anda ko sveto zdravo, pravo, pametno, inteligentno bebe, so verujnava deka lenge tano neizmerna radost i neizmerno blagoslov. I amari molitva angla tute akana, koga peraja amen akate, angla ko amare kočaka, celo crkva bešela pe prende. Devla barea, te blagoslovine akava daro so tu dendan len sar baro poklon. Te šaj o tikno, o Sebastiani, te ovel ko radost, i samo ko radost, sarinenge ko kher. Devla barea, usadin leske o hristijanska principija ko srce. A i o dad, i daj, i baba hem o papu, te pomožinen leske ko odova pravco. Sar so ka bajrol, Devla barea, Neka barol i leskiri vera prema tute. Neka Devla bareja sarine amen ki crkva radujnaja amen, so tu andan ko sveto panda jekh stubo so ka ol ki crkva kate. A pomožin istovremeno te ol amen i razbiranje leske. Ked ka barol Devla bareja, ked ka počinel te phirel, ked ka počinel možda te prastal, te prifatina le so neizmerna ljubov. I sa e čhavenge Devla bareja te pokažina ljubov, vnimanie i sekova šukaripe amare stranatar. Blagodarinava ti ki krajka, panda e puti, so dendan amen akaja dvojna radost. Neka te angelja, zaštitnikija, arakhena le ko životo. Taro razna nemila nastenja, taro bolestija, i pomožin Devla bareja, navistina ov te kerel ti volja ko sekova momenti ko životo. Mukaja len te sigurno vastende, i neka te angelja zaštitnikija vodinen len ko životo. Sa akava Devla bareja, molisalilum ko anav amare bare Spasiteleske Isuseske. Amin. Prvo da e, te čestitina tuke, o Devel neka blagoslovinel tut, i ov blagodarno e Devleske so daš na sa to prekrasno daro, i sekoja ti molitva oleske, neka blagoslovi e Devleske pa šuno pralesa. Više ta berš nakhle, koga ikerdume ko vasta, koga posvetindume, a akana jednostavno te ikne posvetine. Neka ov tumenge za blagoslov i pomoći. Koga šaj, so šaj, zajedno taro jekh telo, jednostavno ova neka vodine. Keda čestitinava, o Devel neka blagoslovinel tut i vodine sprema leskiri volja. Opa, se mi keda čestitinava, opa, o Devel neka blagoslovinel tut. Super. Dobro. Akana taro prvo obred, ka dža ko dujto obred. Si amen akate pandž džene angelja, panda štar angelja, akate kaj tane o murša? Avena? Avena. E pa, dobro. Aj džiko te avena možda jekh gili te gilava. A? Pošto amen poklona nane amen, as ko krštenja. Isi amen jekh želja, man i me romnja, te poklona as ko phraja, as ko phenja, akija džuvlip amendar. Manga te zahvalina amen aso phrala so te hrani, aso ka šužo propoved, but hrabrost i ljubav isi amen aso dalje životi. Amen. Hvala. Prestupja amare. Isuse. Hvala će, Devo. Hvala će, Isuse. Tu injan jekh but baro Devla. Manuš bizo gre, Isus, tu bijandiljan, svako greh amendar leljan. O nasvalipe prestupi amare, ano kole rane injan iscelime. Manuš bizo greh, Isus, tu bijandiljan, svako greh amendar leljan. O nasvalipe prestupi amare, ano kole rane injan iscelime. O carstvo kote rodava, te dikhav ti slava, to sijan. Isuse, me verujnava, ka dikhav tuva. O carstvo kote rodava, te dikhav ti slava, to sijan. Isuse, me verujnava, ka dikhav tuva. Ka dikhav tuva. Ka dikhav tuva. Amen. Pre te dža te amen da te spremina amen o propovednike, ola i tane spremna, te khuva ko pani, te obavina akava čin, dozvolinen mange jekh tikni duhovna poraka te iznesinav taro Sveto Pismo, bašo važnost, bašo čin o krštevanje. I razmislimo so bi ovela šukar ki akaja prilika te podelinav tumencar, me misle džana ko krštevanje, kova so obavinda le lično o Isus Hristos. Adaleske mangava nešto te spomninav, nekolku tekste te čitinav, nekolku porake te izvlečinav, 10 minuti angla amende, a posle ka dža te spremina amen. Samo jekh podsetuvanje, ko Sveto Pismo sa so pišinela amenge važno i. Ama isi nesave teme so i tane epten važno, stubija i tane, nosači. Šaj te pomožinen ma kola i tane asavke teme, te spomninen? I vera važno li tani ko Sveto Pismo? Celo glava isi ki Biblija baši vera. Koja i tani? Evrejte 11. I ljubov važno li tani? Važno. Celo glava ki Biblija isi baši ljubov. Koja i tani adaja glava? 13-ta glava, neli, Prva Korintjanite. Neli akava? Da. Posle, dali tano važno o zakoni e Devleskoro? Pandž glavi isi amen ki Biblija bašo zakoni e Devleskoro. Nane amen vreme sa te spomnina len. Posle, dali tano važno o dujto avajbe Isuseskoro? Važno. Sekova evangelie kerela lafi taro dujto avajbe Isuseskoro. Neli akale? I Matej 24, i Marko jednostavno isi amen 13-ta glava, i Luka isi amen 17-ta, 18-ta glava, štar glave. Hem celo Otkrivenie isi amen. Dali tano važno svetilište? Celo Evreite poslanici isi amen adalestar. E, akana mo prašanje. Dali važno krštevanje? Dali džanena koja glava celo ki Biblija kerela lafi taro krštevanje? Isi jekh celo glava. Pana nešto, o voskresenie Isuseskoro važno li? Celo Prva Korintjanite 15-ta glava taro voskresenie kerela lafi. Da. Koja glava ko Sveto pismo, prašanje taro milion dolarija? Koja glava ko Sveto pismo kerela celo taro krštevanje? Na mangena te len milion dolarija, neli, kal? Samo jekh isi tumen obid te pogodinen. 3 sekundi udžarava. Jekh, duj. Matej 3-ta glava. Khere ka čitinen, me samo nešto ka čitinav tari adaja glava. Matej 3-ta glava. Efta, ofto puti ko Matej 3-ta glava, ko adala 17 stihija spomnela pe lafi krštevanje, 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 krštevanje. I lokacija i tani Jordan. Ine ma prilika pre 10 berš te dikhava adarik. Džava ko Jordan, do den denešen kerena zavet e Devlea ko Jordan. Avena, kerena zavet ko Jordan. Alo Isus ko Jordan te krstinel pe. Sar so ale avdive i Rahela, i Emanuela, Serdžana, i Danica, i Margita, neli, akal o Enisi, akate tano, znači, isto Naseri, akate tano Emrani, akate tano Elmedini. Alo o Isus te krstinel pe ki reka Jordan. Čitinava samo la tekstija, pa rečija pouke i džaja te spremina amen. Тогаш дојде Исус од Галилеја на Јордан кај Јован да го крсти. Dali tumenge poznato akava teksti? Dali džanaja akava teksti so alo Isus? A dali džanaja panda nešto ko akava teksti? Kote alo Isus, ko kova than, reka Jordan. A kote ine prethodno so akava teksti? Ki Galileja. Dali džanaja kozom i dur i Galileja taro Jordan? 120 kilometrija. Dali džanaja kole avionea alo Isus adarik? Kole avtobusea, kole limuzina alo Isus adarik? Da, peški. Čizma trans, vakerela trus tras. Akal vakerena ki vojska. Da, peški. 120 kilometrija. Isuseske ine važno krštevanje. O Isus na pučla dali 120 kilometrija, dali tano 2 kilometrija, dali tano 200 kilometrija. Ov džanela deka trebela te kerel zavet, ko pani te khuvel. I alo i pazin akana so desinela. Dali džanena deka Isusi ine le problemija ko krštevanje, sar so isi bute dženen problemija ko krštevanje? Isusi ine le problemija ko krštevanje. Eke pišinela. Jovan Krstitel mu braneše. So kerelo Jovan? Tu našti krstineja tut. Soske? Dali pučlen tumen soske o Jovan le na mukla le te krstinel pe ki početka? Ja, točno, točno. Tu injan bezgrešno, me inum grešno. Ako nekoj nekas trebela te krstinel, trebela o bezgrešno te krstinel okole so e grešno. A me inum grešno, trebela tut te krstinav so injan bezgrešno. Ov tari pozitivna pričina, ama na mangla te krstinel le. No but i važno akana i reakcija Isuseski, so vakerda o Isus ki akasavki situacija. А Исус одговори и рече: „Остави сега.“ Manušalen, moram ko životo te svatina kola i tane osnovna problemija, prašanja, a so i tane považna prašanja ko životo. I nikogaš ko životo ma raspravinen tumen bašo pohari važna prašanja. Sekogaš ko životo te fokusirina amen ko najvažna prašanja. Jer ponekogaš o beng mangela, o beng ko mešisalo akate. Hem adava taro opravdani pričini te smetinel Isuse te na kerel zavet. A o Isus zamislin tolune, akal bizo volja, bizo borba. Oja be, soske me treba te kerav, me treba te krstinav le, so me, man krstinela man. Zamislin koga čovečki bi razmislilo Isus. Nikogaš amen ne bi ni krstinaja amen. I vakerela, muk adava akana. Me trebela te ispolninav sekoja pravda. E akana šunen, ajde čhivin tumen ko than e Jovaneske, obratinava me vodačenge, isto but važno. O vodačija da, koga nešto Isus ka objasninel lenge, ola treba te vakeren amin. Koga o Isus ka del amen objasnuvanje, amen na trebela but poviše. Ostavi sega. Dobro, mukava. Trebela me te ispolninav pravda. Ako Isuse. Kamo sreća amen, ko asavke Isuseskere lafi, amen te vakera, ako Isuse, ako Isuse. Problemija ko životo isi amen koga vakera, na mangava Isuse te kerava adava so tu vakerea mange. O Isus rodela te ova leske poslušna. Dikhena li? E, akana avela o glavno momenti. Ko akala posledna duj stihija. Јован го остави. Исус, крштевајќи се, веднаш излезе од водата. Kote trebela te khul o manuš? Ko pani. Na te prskinel pe. Na bilo so, jer pazinen, koga merel, o krštevanje tano pogreb. Dali dikhlen akana ko pogreb, te la e mule, te čhiva le ko jekh than i te frda leske samo phuv upral, akal samo. Bez te mukha le ki phuv. Samo te frda leske trin štar akal, vlasteja. Parundem le. Na, na, na. Le moram dlaboko dupka andre, te mukha le athare, celo, soske. Jer ov ka ovel so? Neprijatno ki sredina. O purano manuš, o manuš so merela, ov širinela jekh lošno miris. Samo nevo manuš širinela šužo miris, vakerela o Pavle, ние сме, vakerela, amen siem ili miris za život, ili miris za smrt. I akana pazinen so interesno. Iklilo taro pani, e, akava tano but važno momenti. Serdžan, Danica, Margita, akate o duj terne da ka aven ikle za momenti. I tumen momci. Džanena li koga o nebo ka phravgjol tumenge? Ko momenti ked ka keren zavet e Devle. Adava isi le bari simbolika. Da, o grevo phanla amenge o nebo. O grevo phanla amenge o nebo, čhivla rešetke, hem okola sastrn dvaeska. Nisar jednostavno te cida le. Ali jedino nešto so šaj adava sastrn dvaeska te cidel pe jednostavno krštevanje. Ko krštevanje sa džala jednostavno, adari ko citola te džal. Phravgjol o nebo, avdive enja dženenge. Hine ko plani panda jekh, ali ka del o Devel leske da. Znači, o Devel avdive ka phravel o nebo enja dženenge. I pazinen akana. Dali džanena deka posle krštevanje tumen ka izoštrinel pe tumari dioptrija? Ka dikhen pošukar, duhovno. Jer pišinela, koga o Isus iklilo taro pani, phravdilo nebo, hem ov dikhla e Duho. Vo vid na gulubi sar hulela. Koga amen keraja zavet, već amare jakha tane duhovno dikhen o bukja. Na dikhaja samo akala telesna bukja so šaj te pipina len akate. Amare jakha phravgjona. Dikhaja o Sveti Duh sar hulela, ka dobinen duhovno daro. Možda nekoj maškar tumende ka gilavel prekrasno. Neli akal, nekoj ka vodinel biblijska pouka, nekoj ko detsko odelenie, momci, tumen ka propovedinen silno, ka keren biblijska časovija, ka organizirinen, neli akal, ka vodinen prv del, vtor del, ka oven ko odbor, ka vodinen omladina. Da, ka del tumen daro o Devel. A adava daro i potrebno kaj crkva ko metman te sozrenel, te bajrol, te džal angle. Hem akana so vakerela ki kraj, ko posledno teksti. Pre te zaokružina. И ете, глас од небото. Znači, prvo izoštrinela pe amari dioptrija, a posle izoštrinela pe amaro sluh. Ka šunen o najšuže lafija so o nebo ka vakerel tumenge. Rahela, Emanuela, Serdžan, Danica, Margita, Enis, Naser, Emran, Elmedin. Ka šunen o najšuže lafija so o nebo ka vakerel tumenge. Eke so vakerel tumenge o nebo. Ова е мојот син љубезен, кој е по мојата волја. Mangena li te keren e Devleskri volja? Pa ne bi ne bešena akate. Neli akale? Tumaro prisustvo akale thanestar, tumari parni obleka, tumari želba za kratko te khuven akate vakerena deka o Isus tumenge najvredno, najvažno, o spasenie tumenge ko prvo than nego li bilo so aver ko životo. Ali ko akala momenti, akana, amen na phravgjona amare duhovna jakha te dikha sama, možda nekaske ka phravgjen te dikha. O celo nebo radujnela pe enja puti. Samo ko metmana, kozom ko celo sveto avdeka krstinen pe, o statistike vakerena po 3 dži ko 5.000 džene sekodnevno ko sveto krstinena pe ko jekh dive. Amen dostignina i brojka tari pedesetnica. Tumen ka oven ko jekh semejstvo so genela nad 25 miliona vernike ko sveto. Tumen ka oven ko i nebesno semejstvo. O glaso e Devleskoro ka del tumen avtoriteti, ka del tumen pravo te narekujnen tumen čhaja hem čhave e Devleskere. Pa isi li pobari nagrada adalestar? Nane. I me blagodarinava e Devleske zbog adava. I povikujnava ko akala momentija, znači, e pastore e Dragiša, so javno nekolku prašanja ka postavinel, so tumen džanen odgovorinen erati panda, čisto na samo amenge odbornikonge erati so ine adava jasno, mangaja celo crkva, tajsa, preko akava svedočanstvo so tumen ka den, te šaj te džanen deka tumen srceja hem dušaja mangena e Devle. Mo phral, ajde, Dragiša, šaj. Hvala tuke. Još panda jekh puti pozdrav mandar i but mange milo i drago te šaj te dikhav tumen, o phenja već učile, tumen žakeren, ali šaj tumen te učen. I celo crkva dikhela akana, o celo nebo dikhela akana i me sijum but srećno so šaj te postaviv lenge nesave pitanja, te tumen te dikhen, amen već džanas da oni veruvinen ki Biblija i da veruvinen ko Del. Dali veruvinen da postojinel jekh Devel, Otac, Sin i Sveti Duh, sar jekh jedinstvo, sar jekh božansko osoba? Dali prihvatinen i smrt talo Isus Hristos ki Golgota sar jekh žrtva zako pomirenje za tumare grehija? Dali veruvinen da si Biblija Božja nadahnuta reč, jedino pravilo tari vera i taro ponašanje zako sa o hrišćanija? Dali očekuvinen skoro Hristovo dolazak, dujto dolazak i da ka oven spremna te susretninen tumen lesa? Tumen šunden sar si trenutno i situacija i mangav te dikhav tumare vasta ako podržinen da amare phenja i phenja ka krstin pes. Okej. Tumen dikhen kadva i svako ko vazda po vas treba te molil pe zako akava, zako amare phenja i zako amara phrala. Amenge treba 5 minuti, a možda samo te prehuljavas amen, verovatno još jekh gili ka giljaben, ili duj, tačno. I onda dikhas amen uskoro ki aver strana, so si poboljo strana, šaj te vakerav. Šaj te bešen i dikhas amen. Izvini, ajde. Okej, amen mangaja te pozdravina amare phralen tari Bugarija. Me mangava te vikina e phenja i Saška ko šaj te avel te giljavel jekh gili, em palo late o phral o Sašo. Слава да бъде на Господа, братя и сестри, за това, че имаме благодатно време, братя и сестри, да бъдем в едно. А днес радостта ни е още по-голяма, защото виждаме наши скъпи братя и сестри и млади момичета, които искат да посветят живота си на Исус. Нека Бог да ви благослови, да извървите пътя си до край и един ден да стигнем всички заедно небето. Амин. Святи Душе, ти каза, че имаш план за мен, план за мен. Знам, че е нещо голямо за мен. И аз вярвам, и аз вярвам. Святи Душе, ти каза, че имаш план за мен, план за мен. Знам, че е нещо голямо за мен. И аз вярвам, и аз вярвам. Ти правиш всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме води по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ти правиш всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, Avdives, Devla, krstina man, celo nebe žanav lošanela, miro anav a svetsa tu, Devla, tire ilese tu pišine, sa mudrungjom, dži kaja te na aljom, tu, Devla, mire a svako slan, akana me tut molinava, teri ljubov tu mande des man. Žanava me kaj avek akana man, but mrazine man, cila tutar, Devla, mangava tuke verno me te ovava, žanava me kaj avek akana man, but mrazine man, cila tutar, Devla, mangava tuke verno me te ovava. Avdives, Devla, krstina man, celo nebe žanav lošanela, miro anav a svetsa tu, Devla, tire ilese tu pišine, sa mudrungjom, dži kaja te na aljom, tu, Devla, mire a svako slan, akana me tut molinava, teri ljubov tu mande des man. Žanava me kaj avek akana man, but mrazine man, cila tutar, Devla, mangava tuke verno me te ovava, žanava me kaj avek akana man, but mrazine man, cila tutar, Devla, mangava tuke verno me te ovava. Amin. Dikha savore so pes kerel Romale, sa so phenel o Del pes čačes kerel. O dača so zimaravel, le zahranjin tira rodina. Poima rodela aver. Mamo, dado, phenje, phrala, avdas o ile le đeleske. O ča so simaravel o Del, Mamo, dado, phenje, phrala, avdas o ile le Devleske. O časo si mar avel o Del. Dikha savore so peskere romale, sa so phenel o Del pes čačes kerel. O, da časo si mar avel, le zahranin tira rodina. Po i maro Del avel. Mamo, dado, phenje, phrala, avdas o ile le Devleske. O časo si mar avel o Del. Mamo, dado, phenje, phrala, avdas o ile le Devleske. O časo si mar avel o Del. Mamo, mamo, dado, phenje, phrala, avdas o ile le Devleske. O časo si mar avel o Del. Mamo, dado, phenje, phrala, avdas o ile le Devleske. O časo si mar avel o Del. Te bare Sveto Duhoja, krstine magita. Te bare Sveti Duhoja, krstine magita. Manglije phene Margita, na osnova na priznavanje i vera ko dživdo Devel, krstinaja tut ko anav e Oteceske, e Isuseske, hem e Sveti Duhoske. Molinaja tut, Isuse, blagoslovine phenja, te bare Sveti Duhoja krstine danica, te bare Sveti Duhoja krstine danica. Draga phene Danice, na priznanju tvoje vere krštavamo te u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki angali. Draga sestra Serđan, na priznanju tvoje vere krštavamo te u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki akari. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki akari. Molinaja tut, Isuse, blagoslovime phenja, te bare Sveti Duhoja krstine rahela, te bare Sveti Duhoja krstine rahela. Te vakerav nešto. Akaja čhaj mange posebno milo i drago. Panda koga ine hevten tikni, mangla te krstinav. I amen borinaja amen e vreme, te avel dži ki godišna vozrast kote so šaj adava te keral. I akana koga već ali ki akaja godišna vozrast kote so šaj te keral zavet e Devleja, mange mo srce tano na vistina pherdo. A tek lake, tek e Demireske, tek e Delinake, adaleske manglie mi čhaj, Rahela, na osnova na ti iskreno vera ko dživdo Devel, krstinaja tut ko anav e Oteceske, e Isuseske, hem e Sveti Duhoske. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki akari. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki akari. Isuse, blagoslovime phenja, te bare Sveti Duhoja krstine Manuela, te bare Sveti Duhoja krstine Manuela. Ista lafija so vakergjum e Rahelake, odnesinena pe bašo Emanuela. Ko posledno puti koga inum akate, kerdem e bašo lafi, bilsenaja i oj, mangava te kerav zavet e Devleja. Ajde, vakerava, ka počina te proučina o lafi e Devleskoro. I počindem te proučina, počinum e, potom nastavina mi romni laja te proučinel, i šunava komentarja me romnjatar, vakerela, i Emanuela, vakerela, super napredinela, vakerela. Srce lakoro opravdo prema ko Devel. I baši mange da drago, so šaj avdive dožardem, ko akava dive, Emanuela te kerel zavet e Devleja. Adaleske, drago mi čhaj, Emanuela, na osnova ti iskreno vera i poverenie ko dživdo Devel, krstinaja tut ko anav e Oteceske, e Isuseske, hem e Sveti Duhoske. Amen. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki akari. Angeli, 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 oven lake prijateli, ma muken la korkori, i keren laki akari. Ma muken la korkori, i keren laki akari. Enis. Molinaja tut, Isuse, trka, leski romi već kerđa zavet, ali ov prvo odlučinđa. Leske uopšte na ulo pučibe dali ka kerel zavet e Devle ili na, soske ov mangela e Devle. I but mange milo te šaj te ovel akatka amenca, i me krstiv tut, phrala Enis, ando anav ko Dad, ko Isus Hristos i ko Sveti Duh, na osnovu tvoja vera. Angeli, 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 ove leske prijateli, ma muke le korkori, i kere le ki angari. Angeli, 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 ove leske prijateli, ma muke le korkori, i kere le ki angari. Molinaja tut, Isuse, blagoslovi le phrale, te pale Sveti Duhoja krstine e phrale. Te pale Sveti Duhoja krstine e phrale. Emran, mo phral, hvala Devleske te šaj te oves akatka amenca. But manuša žakerde, verovatno ti dad, ti daj, to phral najviše, ali o Devel žakerdan tut prvo, i ov žanel to anav. Ov žanel sa so tu nakhlan ko tro životi i zbog adaleske. Ki tli vera, amen krstija tut anav ko Dad, ko Isus Hristos i ko Sveti Duh. Angeli, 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 ove leske prijateli, ma muke le korkori, i kere le ki angari. Angeli, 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 ove leske prijateli, ma muke le korkori, i kere le ki angari. Naser. Molinaja tut, Isuse, blagoslovi le phrale, te pale Sveti Duhoja krstine Nasere. Te pale Sveti Duhoja krstine Nasere. Kerela pe lafi bašo jekh terno, ponizno, povlečeno čhavo, verniko, sledbeniko Isuseskoro, so mangela Isuse. Taro ternipa so barilo ko kher adventističko, i kova so na vistina tano primer bute dženenge. I mange posebno radost i zadovolstvo so isi ma da vaćeres avdive akale thaneste, zajedno me phrale Dragišaja, te krstina e Nasere. Adaleske, manglea phrala Naser, na osnova na ti iskreno priznavanje ti vera ko džuvdo Devel, krstinaja tut ko anav e Oteceske, e Isuseske, hem e Sveti Duhoske. Angeli, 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 ove leske prijateli, ma muke le korkori, i kere le ki angari. Angeli, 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 ove leske prijateli, ma Nakla dosta interesna bukja ko životo, ali anda čvrsto odluka. Erati rakjate. E Devlesko Duho doprinda o srce leskoro, phravda po vilo, i na osnova tari adaja leskiri iskreno priznavanje na vera ko dživdo Devel, mo phral Elmedin, krstinaja tut ko anav e Oteceske, e Isuseske, hem e Sveti Duhoske. Amin. Amin. Samo nekolku lafija za produžetak. Pri kraj siem, o krštenike te uraven pe te aven. Udžaren te ava amen da isto, znači, te ava te džetu, baše te bilaven da nekolku gilja. Udžaren e čestitibaja, te šaj oficijalno prvo te primina len, te da lenge, znači, sa so te avela svidetelstvo, te da lenge jednostavno Biblija. A kola amen prilika ki kraj, kada i konova, i jekh ko jekh, ni te gušina len, ni te manga len, ni te čestitina lenge, sa te gera. Znači, nastavinen te bilaven, dži kote sarine na avaja dali, te prodolžina o bogosluženje. Šaj kazana i peni Nadija te avela te. Šun so phenav, mo čhavo, dikhava tut, na mangava ki jakh tute thabloves. Šun so phenav, mo čhavo, dikhava tut, dži ko posledno dives, tuke me rova. Sa o rojbe, sa o asva, sa o dukha ki phuv ka oven, me mangava me čhavoren tari phuv te cidav len. Te vakergjan samo mangesa man, sigo ka avav me tute lav, gotovo sijam vsičko te kerav, našti ki bezehmet tute mekav. Te vakergjan samo mangesa man, sigo ka avav me tute lav, gotovo sijam vsičko te kerav, našti ki bezehmet tute mekav. me so kergjum e Devles, me rovlargjum, sar cikno čhavoro, mange o vruno. Me so kergjum e Devles, me rovlargjum, sar cikno čhavoro, mange o vruno. Sa o rojbe, sa o asva, sa o dukha ki phuv ka oven, me mangava me čhavoren tari phuv te cidav len. Te vakergjan samo mangesa man, sigo ka avav me tute lav, gotovo sijum sičko te kerav, našti ki bezehmet tute mekav. Te vakergjan samo mangesa man, sigo ka avav me tute lav, gotovo sijum sičko te kerav, našti ki bezehmet tute mekav. Amin. O Devel neka blagoslovini amare phenja. Me bi mangava jekh gili te giljava amen sarine. Šaj. Koja gili? Bajram. 105. 105. Ka zamolinav so ka te ušta. Okej, ka zamolina e phenja Iriša te avel te kerel jekh. Ajde i Maranata neka. Isusa neka, da? Ein bisschen Effekte hier. I pheni Suzana, ako šaj te avel anglal. Hajde, Sigjera. Ja. Khančina ka ačhol, ni jekh barvalipe. Sa i phuv ka tharel, o Devel ked ka avel. Sarine ka ovel amen, vera but zorali. Te udžara e Devle, o znakija perdine, o Isus palem ka avel, o bezarja te čhinavel. sino kako sel, meribe niked na ka ovel, pala amende ov ka avel, te lel amen amaro manglo Devel. Pala amende ov ka avel, te lel amen amaro manglo Devel. Devla, tute mangaja, tro kamlipe slavinaja. E Isuse amenge dengja. Tre čhave sare amen te ova. Tre čhave sare amen te ova. Devla, amen džanaja, tro vilo leske rungja. Marena le, a tu dikheja. Mudarena le, tu te rodela. Mudarena le, tu muj garaveja. Eli, Eli, lama sabaktani? Soske Devla, tu le te mukhe, tu te rodela, tu le te dikhe. Ko rat leskoro amen te thove. Eli, Eli, lama sabaktani? Soske Devla, tu le te mukhe, tu te rodela, tu le te dikhe. Ko rat leskoro sa te prostine. Ko rat leskoro sa te prostine. Ko rat leskoro amen te thove. Amin. Avdive akale thaneste isi amen but radostija, koga isi radostija, isi gilja, koga isi gilja, isi pregratke, isi nasmevke. I adava kerela amen sarinen amen radosna. Za kratko ka primina amaren kola so kerde zavet e Devlea, no prethodno panda jekh radost, em povikime siem panda nešto ste. Imeno i pheni Ana, i sopruga taro phral, taro Dragiša, avdive tano lako rođendan. I fino bi ovela jekh gili te gilava, o Isus te vodinela, te arakhela, te blagoslovinela, jer ov dela amen o život. I adale giljaja na nekoj način rodaja o iskustvo, znači o Isus te pratinela ko životo, te vodinela i seko šukaripe te dela, Ana. A akate i me zamolinava nekoj te bašalel amen jekh gili, te gilava la sarine zaedno, mislinava deka obično gilavaja la, a posle ka primina amare neve phralen em phenen. Jekh tikno, samo jekh tikno radost e phenjake isto akal. Oj tani desna raka e phraleske, jednostavno čestitinava tuke, o Devel neka blagoslovinel tu ko nevo berš taro to životo, i ov podrška e phraleske, jednostavno e Dragišaske, i zaedno e Devleske ko anav te vodinen i crkva e Devleske. Šaj te gilava, mislinava nekoj šaj te vodinel amen ko adava, koj pendžarela šukar. i gili. Te počina o deme. Ja. Tebe ina, o srećan je čas, mi se srećamo rado, svi na tvoj rođendan. Budi Isusa im i pobedi sve zlo, pa će nagradu tebi Isus dati za to. Amin. O Devel neka blagoslovinel tut. Mora te ovel tumen hari strpljenje. Mo phral o Dehrani i me ujam prva kola šajne prva te čestitina. O manuša so krstinde pe, sigdinde zavet e Devlesa, ka priminen amendar sar jekh Taufurkunde, sar te prevedinav kadva, sar jekh primanje, svoditelstvo za krštevanje, okej, ka mora i makedonski hari te počninav, i jekh Biblija tari amari khangeri. Znači, prvo isi amen katka Naser Etem. Šaj te avel? Tačno. Me za tuke izabirinđum jekh stih so mislinava da ka vodil tut ko tro životi. Nalazil pes ko Isus Navin, 1. glava, 9. stih, i mora te čitinav ko Deutsch, ko nemački jezik, vakerel: Sei stark und mutig, fürchte dich nicht und erschreck nicht, denn der Herr, dein Gott, ist mit dir, wohin du gehst. Neka blagoslovinel tut o Devel, neka del tut nevi iskustva ko životo i te ačhove leske verno. Neli Biblija, hem te. Ulo leski želja te krstil pes poslednjo. Možda pošto mangel poslednjo te kerel zavet e Devlea, ali ov si ko Devlesko anav i ko nebo zapišime i kadva si najbitnije. O Elmedin, šaj te avel. Još panda jekh stih so me mislinav da ka vodil les ko lesko hrišćansko životi. Vakerel ki dža: Fürchte dich nicht, denn ich bin mit dir. Sei nicht ängstlich, denn ich bin dein Gott. Amin. Ne plaši se, jer sam ja s tobom. Isaija 41:10, ja. Isaija 41:10. Evo, čestitinava ko tro srce, o Isus neka vodinel tut ko tro životo. Amin. Amin. Izvini, Dehan, o Elmedini mangla nešto te del tumen akaja prilika, dali ka šaj? Sekunde. Dozvoljeno, dozvoljeno. Ajde, ajde. Sekako, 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 to trebela. Da, da, čestitinen leske, čestitinen leske jednostavno. Amen. Okej. Hvala, hvala, brate, hvala. Hvala, hvala. I pheni Rahela. O stih nalazil pes ki Filipljanima, 4. poglavlje, 13. stih. I me mislinav da kadva ka vodila ko lakro hrišćansko životi, vakerela, mora te čitinav ko Deutsch, ali šaj tumen te čitinen ko tumare Biblije. Ich vermag alles durch den mich stark macht Christus. Ili ko amaro: sve mogu u Isusu Hristu, koj mi moć daje. I pheni Emanuela. I phen i Emanuela. Ja. Jekh stih so vakerel: Der Herr aber ist es, der selbst von dir hergeht, er wird mit dir sein und wird dich nicht aufheben verlassen. O Devel niked na ka mukel tut. Srećno. O Devel neka blagoslovini tut, Miše, neka del tut nevi iskustva ko životo. Ne znam da na treba uopšte, ali... Hvala, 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 hvala. Amen da krstisalo. Dobro. Pheni Margita. O stih sigurno ka razuminen, soske i phen vakerđa isi ma nemačko Biblija, isi ma makedonsko, mangav jekh srpsko Biblija. Nalazil pes ko Galatima poslanica, 2. poglavlje, 20. stih. A ja više ne živim, nego živi u meni Hristos. Pheni Danica. Oj vakerđa mange prošlo nedelja jekh stih, i kana kadava stih oj pročitinđa, odlučinđa, me ka služiv e Devleske, me mora te krstin ma. I me pučljum la, pošto zabisterđum, hari par nemebe la, sar glasinela adaja stih, i oj vakerđa mange, nalazil pes ki Jevrejima poslanica, 4. poglavlje, 7. stih. Ko Deutsch vakerela: Heute, wenn ihr seine Stimme hört, so verstockt eure Herzen nicht. Amin. O Devel neka blagoslovini tut, neka del tut život. Pralo Emran. Normalno, ja. Ja. Na birinđom ništa. Emran Kamberovski. Isaija 43. poglavlje, 1. stih. Ne boj se, jer te otkupih. Pozvah te po imenu tvom, moj si. Srećno. Pheni Serđan. O stih so amen pišinđam ki Biblija ili nadina amen da ka ovel lake potpora ko lakro hrišćansko životi, vakerel ko Jovan 16. poglavlje, 33. stih. U svetu ćete imati nevolju, ali ne bojte se, jer ja nadvladah svet. Lakro dad ine krstimo ki amari crkva ki Šutka, eke dođerdem oj da kate te krstinel pe, čestitinaja lake, o Devel neka blagoslovinel. I no, na, da. Ja. Ja, minde samo jekh vrda lolo Volkswagen tano parkirimo, a te trebela te cidel pe, na džanava kaskoro. Gotovo? Enoh vakerđa si gotovo. E, hal, dobro, sredimo i, dobro. Pralo Enis, naravno. Jekh stih taro Psalam 37:5 vakerela kiđa: Predaj Gospodu put svoj i uzdaj se u njega, on će učiniti. Enis, čestitinava tut, o Devel neka blagoslovinel tut. E, jaka. Super. Pri kraj siem, o radost baroj tano, ama obično kerava adava i nane te propuštinav te na kerav ki akaja prilika. Obično ko avera thana kerava adava koga sijum ko bazenti, ama uslovija asavke tane, save tane, no sepak bi kerava la ki akaja situacija. Me džanava deka maškar amende isi prijatelja so spreminena pe te keren zavet e Devlea ko jekh taro sledno puti, ked ka oven spremna, ked ka dogovorinen tumen. Me bi pokaninava tumen. Mangava molitva te upatinav lenge, ali mangava te pokaninav len te iklon akate avrijal dan. Sa amare prijatelja so planirina, ne moram sledno, možda jekh taro sledno putija te ovel. A džanav isi maškar amende manuša asavke so spreminena pe te keren zavet e Devlea. Ka udžara nekoj vreme, te šaj te iklova, kratko vreme akate, te šaj te upatinav lenge molitva. Ajde, Sabah. E, akal. Ajde, Amanda, bravo, super. Ajde, brate. Akaja tani vranjsko linija. E, akal, ajde, ajde, dobro, dobro. Isi panda, džanava? Super, bravo, akal trebela. Super. Ajde, Krasi. Ja. Dobro, kova panda hari milostiva ka udžara. Ako isi panda nekoj, slobodno, ali mislinava deka tane adala kola so, ama isi jač, udžarava akate, me phrale Siniša. Oho, ajde, ajde. Bravo, bravo. Bravo. Nekoj spomninena Kevina, anava, kana, nekoj džanena najšukar. Bravo. Pa dobro, akana isi amen poviše nego so krstisale avdive, neli akal? Slava e Devleske, slava e Devleske. Isi panda nekoj ili? Dobro. Me ka perav ko kočak, ka upatinav molitva e Devleske, tumen pokaninava tumen te ušten, te upatina akaja molitva e Devleske. Barea Devla, kozom radostija ko avdisutno samo dive tu dendan amen. Kozom sinem sine sreknja koga šunem sekoja gili, koga pregrmisale maškar amende, koga šunem porake taro Sveto Pismo, koga, Devla barea, šunem o lafi tro, a isto akal, Devla barea, koga ko bazenti, ko pani, khude akale enja džene, kova so, Devla barea, avdive celo nebo enja puti raduisalilo samo akate tari akaja crkva. Slava nek ovel tuke so primindem len ki amari khangiri akate, i kote so, Devla barea, lengoro anav zapišina len upre ko nebo. No akana ki akaja prilika, amen mangaja te upatina molitva te čhavenge hem te čhajenge so iklile akana anglal akate, kola so, Devla barea, mangena tut, i kola so spreminena pe, i kola so jekh taro sledno puti ka ovel amen prilika te raduina amen i ko lengoro krštevanje. Molinava tut te arakhe sekas poedinečno, taro prvo dži ko posledno. I pomožin, Devla barea, te spreminen pe. Pomožin te ova lenge ko pomoć. Pomožin te pomožina lenge, Devla barea. Te molina pe lencar. Te raduina amen ko lengere radostija, te tažina možda ko teška momentija, nikoš na mangaja te aven asavke momentija ko lengoro životo. No pomožin zaedno lencar amen da te spremina amen ko Carstvo Nebesno tro. Molinava tut, Devla barea, neka akaja odluka o nebo dikhela la. Neka zapečatinela, Devla barea. Hem but skoro te raduina amen, te ostvarinel pe akaja amari potreba, molitva, te ovel realnost. Eke akava, Devla barea, molinava ma i blagodarinava tuke ko anav ko Isus Hristos. Amin. Amin. Slobodno šaj te bešen. Verujnava deka jekh taro sledno puti ka ovel amen asavko da radost tumencar. Još panda hari, me izvinina ma, ulo hari planirime zive, sa te vakerav, i subota si treba ki dža te ovel, sabato. Jekh kratko stvar, znači, amen isi amen katka khangeri, šukar oseti amen, šaj te bešas, šaj te giljavas e Devleske, šaj te vakeras Devlesko lafi, Ali nesave manuša na naj len khangeri, kadava amen savore žanas. Isi jekh potreba, amen savore avas, dali tari Bugarsko, dali tari Srbija, dali tari Makedonija. Isi jekh potreba ko jekh than ki Makedonija kaj planirina te ovel jekh khangeri. I bute tumen neko žanel, neko možda na žanel, ali kadava si ko plan ki Strumica. Znači, isi amen manuša odori, isi e Devlesko lafi propovedil pes i trebalo bi te dikhas ko so šaj te del, naravno, kobor tumen o Devel pokreninel te den, a o Devel kadava sigurno ka blagoslovinel, šaj te obratil pes mande ili ko phral o Dehrani, ako ov mangel nešto te vakerel, šaj isto, ali samo te žanen zako kadava. Ako trenutno na injen spremna i na naj tumen ili nešto, neka ovel tumenge ko vilo kadava da jekh khangeri treba te kerel pes ki Strumica, i da bi amen sar manuša so veruvina ko Devlesko lafi, veruvina da o Devel kadava ka blagoslovinel, da bi trebalo te pomognina ko so šaj i sar šaj. Zapamtinen kadava, ma te bistren. Mora ponovo e Dehrane, phrale, te povikuvinav, kad ka te avel, moraš još panda jekh puti. I pheni Grozdana, ako si ate. I pheni Grozdana, uli celo vreme čhavenca, celo vreme amenca ki poseta. Ja. I amenge si but drago so šaj te avel katka. Amen siem jednostavno zahvalna so si oni stalno amenca, so dena amen podrška i jednostavno sar jekh sikno zahvalnost amendar tari amari khangeri, amen šaj te das len kadava sar jekh sikno poklon i za ki phen i Grozdana isi amen isto nešto. Hvala tumenge but, o Del neka arakhi tumen, neka blagoslovini tumen sarinjen. But i mange milo so dikhlum sarinjen. O Devel neka blagoslovinel tumen. E dragi šaja ko kontakt siem, e odbore ko kontakt. Ako šaj so šaj te pomožina, te ova ko blagost e crkvake, akate siem. O Devel neka blagoslovinel tumen sarinen, jer sarinen pokažinen stvarno jekh baro prednost. Dobro, ka prenesinav sekako, sekako ka prenesinav, sekako. O Devel neka blagoslovinel tumen. Dobro. Na džanav dali džanes, Dehran, so ka pučav tut kana ka ikljova tari akaja khangeri? Sledećo susret. Mora te planirina sledećo berš nesavo susret, ov isi le stvarno but obavezi, but obaveze, moralo te odložinel te bi šajne te avel akana amenca, i sledećo berš isto planirina te avel katka amenca i te jednostavno te barjova sar jekh khangeri, a ov dela amen but zako kadava, but mudrost. Ako isi, na džanav dali isi još nešto, ja, i phen spreminđa jekh torta, kadava šaj te slikin tumen kasnije, nane nisavo problem, ali ko mangel te čestitinel, znači, okrštenikija ka oven prva i onda šaj te čestitina lenge te na ovel nesavo problemi ko izlaz. Sepak mangava pred se te krstina amen e krstenikoncar akate jekh slika. Znači, te kera amen so nema akate isto jekh. Prvo jekh slika, da, tačno. Posle šaj te iklon te čestitina le. Tačno, znači. Ajde, ajde. I Rozan, ava le. Čestitina amen, da. Baš mangava to, man. Ja. Da, akate, ko te mangela? Ajde. Super. Super. Akaja slika buti o sarinenge. Super. E, ka fino jekh zajedničko slika te ovel, akava istorija. E, ka. Panda, panda, ajde, ko akate, šunen e henete. Šunen e henete. E, ka. Akana šaj te dža amen adari te čestitina sarine, znači, adari. Oj, oj. Ajde, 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 te čestitina sarine.